ha avei opavavete hendive omba'apóvape, ha pe mbo'ehára Estela, Gladys, Gloria, Narciso, oite mbo'ehára Norma ha Cristina, ha pe karai guasu Daniel Villamayor, ha omohu'ãva, ha pe oĩ hína mbo'ehára pyahukuéra, oĩ mbo'ereko, oĩ mbo'ekuaahára ha oñepyrũva pe mbo'erekokuaahára mbo'esyry, curso de maestría, ha amoite oguapýva hikuái umi omohu'ãva pe mbo'esyry kuaa ypy, curso básico. Tuicha vy'a rehe ñaime ko'ápe jajohecharamo ñañomomba'eguasu ha upekuévo ñamog̃uahẽ ijapýpe ko ary 2019 oñondive Guarani rapykuéri, Guarani rakupápe. Ha'ese ápe mbo'ehára pyahukuérape ha'ekuéra oĩha peteĩ aty tuichávape, 750 rasami peẽ peime mbo'ehára pyahu Paraguái tuichakue javeve. Ha péa ñambyatypaitétaramo Ateneo ombotýkuri mbohapypa irundy ary, 34 años, oñepyrũ hague hembiapo. Ha pe oñepyrũ hague guie ko'ág̃a peve pende reheve 26.500 rasami peẽ peime mbo'eharakuéra. Péa he'ise hína oĩ hague heta tapicha oñemoarandu va'ekue peẽ peju mboyve ha ko'ág̃a oĩ pehecháma peẽ oĩha heta pende riregua hína upéi oúta oúva pende rapykuéri. Ha ápe péicha oĩ hína mbo'ekuaahára, ha'ekuéra orekóma mokõi kuatia'atã ko'ág̃a oho mbohapyha rehe ha umi ikupépe oguapýva pe mbo'e reko kuaahára pe maestría, umíva irundy kuatia'atã ohupytýta. Péa he'ise avei hína peteĩ ary, curso básico, mbohapy ary, mbo'ehára, irundy ary, mbo'ekuaahára ha poteĩ ary, mbo'erekokuaahára. Hetápe poteĩ ary ñañemoarandu, ñañemoarandúramo, heta mba'éma ikatu upépe jaikuaa. Ha upévare che ahechakuaase chupekuéra avei pe jerovia oguerekóva Ateneo rehe ha ñane ñe'ẽ guarani rehe. Ha opavavete peẽme, jepémo oikóma jepopete che ajeroure jeýta opavavetévape g̃uarã peteĩ jepopete ko ára porãitépe. Ñande ha peẽ peiméva ko'ápe pegueraháva ko'ã kuatia, aipotánte peikuaa pe kuatiápe ohoha heta mba'e. Ñande sapy'ánte ñemo'ãpe jaju hague ñañemoarandu pe kuatia pégui jagueraha ha péa pe kuatiánte pe jagueraháva. Ha ha'ese peẽme heta mba'e oĩha pe arapykuéri. Pe guarani rekove oĩ pe kuatiápe. Heta jehasa asy pe guarani oreko va'ekue oñembyatypaite upépe ha upéicha avei umi ára porã, ára pyahu ohupyty va'ekue pe guarani avei oñembyatypaite ha oho peẽme upépe. Je'i ñamoñepyrũvo oiko peteĩ mandu'a Ministerio de Educación y Ciencias he'i hína kóva ko mbo'esyry ñemohu'ã oikóva ñane retã tuichakue javeve mitã, mitãrusu, kakuaávandi oñeme'ẽha irundy téra, Juan Pío Prieto, péva peteĩ karai ñe'ẽmbukugua, Pilar-gui ou va'ekue, ñepyrũrãme oñorairõkuri pe ñorairõ guasu Triple Alianza ha ohupyty jepe chupe Acosta Ñu, ha'e imitãrusu va'ekue upéramo upépe. Ha upéi ohasa Paraguaýpe mboriahu ñepyrũrãme ipirapire'ỹva jepa ou ko'ápe namombyrýi ha oñepyrũ oñemoarandu ha oiko chugui teko mo'ãhára, abogado. Ha ohasa umi ára ha oiko chugui Facultad de Derecho y Ciencias Sociales motenondehára, Universidad Nacional de Asunción-pe. Ha'e chovy, liberal, ohai jepe heta aranduka. Ha opyta peteĩ ñemoñare avei herakuãmombyrýva, heta tapicha oikuaáva pe ita'ýrape, Justo Prieto. Umíva ha'e hína iñemoñare oĩve, ajépa, ha pe ha'esénteva peẽme, heta jey ñande jahecha pégui tapicha he'íva chéko che mboriahu, ndachepirapiréi, ndachepu'akamo'ãi, ndikatumo'ãi añemoarandu. Ha péa ha'e peteĩ techapyrã ikatuha jajapo jaipotáramo. Jaipotáma guive ikatu osẽ ñande oimeraẽ mba'e, jajapokuaa oimeraẽ mba'e. Mokõiháme oĩ mandu'a péa pe mba'e tuichavéva, castellano-pe he'i heroínas de Pirivevýi. Péa hína pe kuña py'aguasu, pe kuña pyapy, pe kuña mbarete, pe kuña Paraguái ha kuña Guarani. Oiméramo pende apytépe ndoikuaa porãiva, 12 de agosto de 1869 oiko pe ñorairõ Piribebuy-pe. Upépe ohóma ñande ári brasileño-kuéra, argentino umíva opytákuri Paraguaýpe, uruguayo katu Río Paraná meve og̃uahẽ. Ha oho hikuái ha oĩkuri upéramo López upe ára mboyve campamento Cerro León-pe, Piraju ha Paraguarí oĩháme, ha osẽ ha'e ombojoapy hag̃ua hape. Hapépe ojupi peteĩ yvyty, peteĩ cérro oĩ apépe ha ohasa oikéma Piribebuy-pe. Ha osẽ henondépe upépe peteĩ mitãrusu avei ipyapýva ha imbaretéva, Pedro Pablo Caballero. Péva pe téra guasu ndoikuaái. Péva pe che ambyasyvéva. Heta jeýpe ñañemoarandúvo umi ami mba'e noñembohasái ñandéve. Avave nde'íri ñandéve tekotevẽha jaikuaa umívape. Ha Pedro Pablo Caballero ngo Piribebuy ruvicha. Péva oñembohasávo castellano-pe oje'e jefe de plaza de Piribebuy. Ha oho hug̃uaitĩ López-pe ha he'i chupe, Che ruvicha epiántena, terehóntena ambue tape rehe, ha che ajokóta brasileño-kuérape. Ipyapy. Ohayhuetereíma va'erã huvichápe ojapo hag̃ua pe ojapo va'ekue, ha naoimeraẽvai ojapóta pe ha'e ojapo va'ekue. Péva ohechaka, ojepémo ipérgui heta he'íva nahániri, López-pe oĩ heta tapicha ohayhu jepe va'ekue upéramo. Ha López ojei tapégui ha oho ambue tape rupi. Ha iko'ẽ pe 12 de agosto voi porã oje'e 16.000 brasileños ha pe Piribebuy-pe oĩva paraguayo 2500, 3000 rupi oĩ hikuái. Oñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitéramo g̃uarã aimetete omanombáma, ojejukapáma umi ñane retãygua. Oiko peteĩ pytu'u ha upéi ou jey pépe ñandejukapa hag̃uáicha ha oñepyrũtavo ndaje Pedro Pablo Caballero ohecha péicha mombyry'imi peteĩ kavaju ári pe brasileño ruvicha upérõ guare upépe. Péva pe karai héra joapy Mena Barreto. Ha mba'e ojapo ha'e ohenói peteĩ mitãrusumi papo ary, quince años ndaje oreko. Rasami, Gervasio León, peteĩ mitãrusu okaraygua Piribebuygua. Ha he'i chupe, he'i chupe, nde'íri chupe inglés-pe, nde'íri chupe francés-pe, nde'íri chupe alemán-pe, nde'íri chupe castellano-pe, nde'íri chupe portugués-pe, he'i chupe guaraníme. Guaranínte voíngo pe oñeñe'ẽva upérõ. Ha he'i chupe, pe kavaju ári oĩvape ejapi ñandéve. Ha ojeity pe mitãrusu ha oha'ã ha ojapi pe brasileño-pe. Ho'a ha omano. Gervasio León, peteĩ mitãrusu ojuka chupe. Ha mba'épe upépe ojehu? Ojekuaa sapy'a peteĩ mba'e ñongatupýpe oĩva. Mena Barreto ojohayhu Marqués de Caxias, Conde Deu ndive. Ha oikuaávo péva pe Conde Deu ha'éva pe motenondehára guasu, ipochyeterei. Ha upémarõ osẽ he'i, Tapeho ha pejukapa chéve, pehapy ñandéve Pirivevýi. Ha péicha ojehu, ou hikuái ojukapa umi ñorairõhára kuérape ha oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, ha ndaje hyepýpe oĩ poteĩsa seiscientos tapicha, umi apytépe oĩ brasileño, ha ou hikuái ombokapupa upépe ha omyendy tata, ha okái pe tasyo. Oĩ heta tapicha kuñakarai karai upe rire omombe'úva mba'éichapa heta ára ohasa rire pépe oñehetũkuri gueterei pe pire kaigue umi ñande rapichakuéra omanomba va'ekue okaihápe. Péva oñehetũ heta ára. Mba'e vaípe ojehu va'ekue upépe. Ha opávo kuimba'ekuéra oñemyendývo pe tasyo ndahembyvéima ñane pysyrõhára. Ha pépe osẽ pe kuña Paraguái. Sa oje'e oĩha, cien. Ha umi ami kuña ndoguerekói mboka. Ñamoĩ kuña yvyra térã ita térã liméta jekakue térã ytaku reheve osẽ ombohovái umi brasileño-kuérape. Ha ndaipóri kuri hendiekuéra aichejáranga. Péichango ou hikuái ohasa hi'ári ojukapa ha umi nomanóiva umi ami kuña rehe oiko pe ñembohory. Umi brasileño orairõ umi kuñáme, umi kuña opyta hyeguasu. Ha oĩ peteĩ mba'e che amomba'eguasuvéva pe kuña rehe. Mba'e ojapo oikuaávo hyeguasuhague brasileño-gui ojuka imemby hyepýpe. Ha péa jajapo hag̃ua térã peteĩ kuña ojapo hag̃ua ipy'aguasúmava'erã. Ndaha'éi ha'e oipotáva ha'e ojejopyhague opyta pe mitã hetepýpe. Ha ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare ha'e ojuka pe mitã hetepýpe. Péa rehe imandu'a kuehénte imandu'a Francisco el Papa. Ha'e oikuaa porã pe he'íva, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Ha ndaha'éi ku he'i reíva. Ha ñañe'ẽ kuña pyapy rehe, kuña mbarete. Upéi ojembohérava Residenta. Opávo ko ñane retã ikusugue ha ma omongakuaa jey pe kuña. Imemby, imemby, omongakuaa imemby, omongakuaa guaraníme ha opu'ã jey ko ñane retã. López oho ha ojejuka primero de marzo de 1870 amoite Amambáipe, Aquidabánigui rembe'ýpe. Ha ohasa peteĩ arapokõindy, una semana, ha pe oñembohérava el ejército de ocupación onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe Prohibido el uso de la lengua guaraní en las instituciones educativas. Una semana haguépe. Mba'épe ha'ekuéra oguerokyhyjevéva? Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, opyta peẽme pehendúva, peikuaáva, pemoñe'ẽva peteĩ tapicha réra. Péa héra Bartolomé Mitre, Argentina ruvicha. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve ha'e he'ímava'ekue, Jajukaséramo Paraguái tekotevẽ jajukara'ẽ guarani. Oiko pe ñorairõ ha ápe ñaiméva guive guaraníme ñañe'ẽ. López oñepyrũ riremi ohenói amoite ñe'ẽmbukúpe umi oikuaavéva guarani ha he'i chupekuéra pejapóta chéve peteĩ achegety ha péa jaipurúta jahai hag̃ua. Ha pe arapykuerépe osẽ Kavichu'i, Cacique Lambaré, El Centinela, La Estrella. Ha umíva ojepuru toryjárõ brasileño, argentino ha uruguayo rehe oiko jave mandu'a. Mbohapy añarymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga ka'i, jagua ha mbopi, Pedro Segundo el Ka'i, Bartolo Mitre el Jagua, Venancio Flores mbopi, la Triple Alianza-gua he'i. Ipukuvévea ha umía ojepuru oñembopy'aguasuve hag̃ua ñane ñorairõharakuérape. Ha opávo pe ñorairõ ha'e haguéicha peẽme peteĩ arapokõindýnte ohasa ha oñembotovéma pe guarani. Ha pe arapykuerépe ou guarango. Guarango, ha pe ijuky'a, itavýva, ha mba'ére oipuru rehe guarani. Ha péa ndaha'éi iñe'ẽ añómente, oĩ oñemoñesũ va'ekue, oĩ ojejurupete va'ekue sa'ivéramo guaraníme oñe'ẽ hague rehe. Ág̃a pe guarani ndoje'ói, guaranínte voíngo pe ñande jaikuaáva ko'ápe, castellano oĩ sa'i oikuaáva ha oipurúva upérõ. Pe mbohapyhápe oĩ pe mandu'a he'íva Niños Mártires de Acosta Ñu. Cuatro días, irundy ára ohasa pe Piribebuy ñorairõ oiko hag̃ua pe ambuéva, la batalla de Acosta Ñu, Acosta Ñu ñorairõ. Pépe oje'ói oho hína López ha hapykuerépe opyta umi mitã. Ha el 16 de agosto voi porã oñepyrũ pe ñorairõ ha veinte mil hetavéma hikuái brasileño omongora pe Acosta Ñu. Mbytépe oĩ irundysu, 4000 mitã'i, mitãrusu ha umi itujamiéva ha oĩ avei kuña oñemondéva kuimba'éramo. Oñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitépe g̃uarã ojejukapa, oĩ omombe'úva upe rire mba'éichapa umi mitã pépe oĩ va'ekue osapukái ha ojerure ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra. Ha ndaipóri mba'eve pe arovái, ndaipóri aichejáranga hendivekuéra. Ojejukapaite umi mitã ha kóa ko aravópe, kóa ko aravópe oñemyendy tata. Ha okaipa Acosta Ñu. Mokõisu, 2000, Mitã'i omano. Mitã'i oñe'ẽva guaraníme. Isy ka'aguymimíme oĩ pépe omaña ha hesay hasẽvo ikuña. Imembykuéra omano upépe, ojejuka chupekuéra, ojehasa hi'arikuéra kavaju ári ha oñemyendy pe tata. Ha'ekuéra oñe'ẽ guaraníme, ápe avei guaraníme, opa pe ñorairõ, quinientos posa opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra, niños, ha posa osẽ oho López rapykuéri, 2000 muertos, péa héra Acosta Ñu. Péa noñemombe'úiva, ko che ha'éva peẽme avave guasu ndoikuaái, ág̃a tekotevẽ jaikuaa. Nda'éi peẽme jaha hag̃ua ko'ag̃aite Argentina ha Brasil ári ja'e chupekuéra mápio peẽ. Ndaha'éi pearã, jaikuaánte va'erã moõguipa jaju, mba'épa pe ñande rapo. Ha umía umi mba'e oñembyatypa pe kuatia'atãme, umía umi mba'e oñembyatypa pe térã pytu'ũme, umía umi mba'e oikopa guaraníme, ha pe guarani ha'e ñande rapo, péa ha'e pe ñande reko, péa ñande, ha péape oĩva pende pópe mbo'eharakuéra. Ndaha'éi Ateneo-ndi peẽ peñemoĩ porãva térã Ateneo oñemoĩ porãséva penendive, peẽ peipyhy ha peñemomba'e pe guarani ñe'ẽ rehe. Iporã va'erã ára ha ára peikohárupi peipuru. Ápe oĩ heta ha ndaikuaái ko'ápepa oĩ pende ru ha pende sy, ahecha ko'ápe kuñakarai ha karai hi'aremivéva. Oime'arã katuete peẽ peho jave hogakuérape. Peñe'ẽ chupekuéra inglés-pe? Nahániri. Francés-pe? Nahániri. Peñe'ẽ guaraníme. Pende ru ha pende sy penemomaiteíma guaraníme. Ha péa pe mba'e ko'ág̃a oĩ peteĩ mba'e naiporãmbáiva. Mitãrusu ko'ag̃agua oho hógape oñe'ẽ itúva ha isýndi ha ha'e hesaráima ha noñe'ẽvéi mitãme guaraníme. Ñañe'ẽkena ko'ã mitãme. Mba'éichapa, mba'etekópa, mávapa nde, moõpa nde róga, mba'éichapa héra nde ru, nde sy, umívango ndahasýi. Ñambojepokuaákena chupekuéra, ani peichahágui ikangy ñandehegui. Pe mba'e guasuete upéicharamo jajapóva ko árape, pe guarani ñemombarete, pe guarani jehupi yvate, ha péa ko'ág̃a oĩ pende pópe mbo'eharakuéra ha opavavetéva. Che ambojo'a peẽme vy'apavẽ. Aipota umi mba'e porã porãvéva pende rupyty pende rekove pukukuépe ha aguyjevetémante peẽme che rendu hague rehe.